Ano mo? Ano yung may pagkalay? I le suafa pa ia o le atua, o le ona le malosi umalawa. O le alofa e whawawau. Ona o le pule au le lalolangi e iai lea i le atua na oia. E a fio i mea umalawa, ma o le pulenga e whaonga ina tangata anu ma le Palemene o Samoa. I to tonu atua oi na whaasino ina mai tu la fono o le atua, o se tofi pa ia tu whaasolo. Lo mātou atua siri e se, mātou te whātangisia i le anganga o le loto maua lalo lau pule whaitotas. Ina ia to tō ifo lau whao unga mana i lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe ina ia tonu ai a mātou whe lafo inga, mo le whāsirisili ina o lau lava vi inga. Ma le soifua lau le lei, o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo le lalo langi pe ona whaia le lalo. Ia pai mai a te mātou le aso nei o mātou mea ai tau mane aso. Ia whamangalo ia te mātou ia mātou ansa. Peo i mātou fōu na mātou whamangaru nā e wānga leanga mai a te. Awa fōi tei ine mātou ai whaososo. Ai e rāwea i a te mātou ai lea. Wai au le mālo mane mani. A toa mariwi i ngai whawawawra. Amen. Whaftai. O te whasisi latu a matalia nei tau numanga al fono rao, whai tula fono. Ia o tau pese atu i le lii, ia o tau whaftai alona suafa. Ia o tau talai atu lana whaoletanga i le aso ma le aso. Ia o tau tau atu lona mamalu i nu ese. Ma ona vāvenga i nu umalawa. E le whaiti tia re whaftai, o le whamanu ma le whanetanga, e ao pea ona fo i atu lo tātou atua. Ona o lana tau singa whauau ia i tātou i aso uma. O a fua i foi ona tātou whisira whai le malosi fou, ma le ola fou. Ina ua ia toi whawhangu lo tau soifua, ma so mātou wola, i le nei tae au whao popo, o lo tātou wala awina. E ui lava fo i ala e tātou te sāwa wari ai, a e mua pēa lo nā lofa. A ua whā tele ngese lo na toa sā. Vi ia le alii, le atua o lanu mga ngana, o le atua fo i o Samoa, ma le nei Palemene. O te whātalo whātu ai le pa ia o le Palemene, le fio mai o lau fionga le taitai o le malo. Lau fionga i le li Palemia. Fio foi lau fionga le sui Palemia. Le mamalu o le kapeneta whapea min sta langolango. I lea talanga atoa. Le fio lau fionga le taitai o le ituangai. Ma le sui taitai. Fio mai lau fionga le sui fong fitalai. Le sui mamalu uma o le Palemene.
Malo soifua manuia ma le langi mama i le nei tai au. Whatalofa atu fo i le afio mai o sui o mtanga luenga, whalapo tonga tu maoti o le tātou malo. Ai mai se foi o nisi o le mamalu o le atunu, wa awai mai e mori mawina ta warumanga o le nei asu. Malo le usu, malo soifua manuia. Sa moa i utulanga wha lupe lupe ina, i lau sila sila wha fonga tāpua i mai. E mai maunga mawalulunga se ia pā ia le tinifu. Sa mo nei ma so se tafa o le lalolangi. Wha talo fatu lau Palemene le nei tai au. Tāpua i maia ma le manuia. Wha talo fatu fo i tāpua inga na i o tātou uso i se sa. I utulanga wha langia, ma lor folau, ma lo le langi mama. Tāpua i maia ma le manuia, whaawawina o le tātou ngā luenga i le nei aso, ia tautai le li. Ia manuia tele usu ngā fono i tū malo uma o le atunu. Manuia fo i le tāpua i maia Samoa. Tui nā tua pepa. Mua. Pepa le Palemene loa whilos fuluono. Loa whilos fulfitu, numero fast fulfitu. Tali le malo il pepa le Palemene loa whilos fulima, loa whilos fuluono, numero ivas fulfa. I poti le komiti le vanga tau tamau ainga le pepa numero fast fultas. Li poti fanto sanga fa tonga susuenga fa sa inisi Samoa. Loa whilos fulfa, loa whilos fulima. Male lua. Pepa le Palemene loa whilos fuluono, loa whilos fulfitu, numero fast fulvadu. Li poti fal tau sanga le pulenga Samoa mo tangata whao mai moa. Mo le tau sanga fal tupe lua whilos fultolu, lua whilos fumalfa. Whalo alo lau fio. Ngā luenga o le aso tau ni malo. Whai taunga o tu la fono tau whaofi. Tu la fono tau whaofi o le whatau ina o tupe lua whilos fumaleono, lua whilos fumalfitu. Fe lafo inga wha wawilunga o le whaitaunga wha lua, aso fono ono. E tolpo tau urmanga le fono awau whaitula fono le po ana po, o lo sa unua le fionga le suis fono mo wha sala le anga wha. Ia o le avanoa nei tula e mai lau fionga le sui mamalu, e wha wau lau sa unua. Mua lava o mori le nganga whakadai. Lawa fionga le fonga le fondo. Mori nei fu ia wanoa o toe maua e toe ina nei whaawa o tuaisi. Sao ho e le nei tu malo o wale. Tara whaatau le tupe o whapenāna. Mame nei o le tātou maota. Ia a ole i o atu se a pomo lava o atasi atu le viinga ua tātou moria whaatasi a wale talo na o mai o tātou wali. Ina ia tātou, na sa tātou talo whaatasi a dei ai meise fwoi. Ia o lo whaatasi mai ma. Pai lango le malu mo ia se tātou maota nei e me se fo le whaafonga mai o tātou atunu i sa e masifo nei le atoa Samoa i on o manatu elia o le a tātou aua ia whaatasi malau fionga e au sauno anga tumua mo le nei fu i aso i le pa ia o mawalunga o le tātou mawata nei sui malu uma le atunu i le fonosu o le atunu nei tae au ma le nei aso lau fionga le fonga whatalai. O te manatu fo ele to umisi manatu a o te fia pai atu isi utu malo
se vai ane pa ia le Palemene nei, ia ai mese fo o sui malu o tato whaatasi ai nei tae au o le au whainga longa pa ia le au whainga longa al malo whape fo ia tai tai o mtanga luenga ia whape fo i ranga uma o tato tau o e fo o tau tuaina al tato malo e alai a luenga whaatino mo le matmia sia tato o tunu lau whenga luenga pa ia lau whenga luenga al malo ma whape fo ia whaenga o tuto tas ia o te fia pa ia tu le whaafonga mai e se utu malo pele o whaasaleanga numere wha o le malu lawa lea i le ainga taulangi poto le fio lau fio ngasuka ma tu ainga sa suka o e lau fio ngatofa ma le ainga sa tu wha lau sunga le maupu lau sunga suka alo whaafusuanga whape fo i usoli ia ala skaringa tātau whainga ma le whaalfitu ia whape fo i saruri anga pa ia lawa lea wafo i lea fio to le form whaafusuanga la altai o e sengi matua fitalai o e pau o le whatufunga ia a mese fo i lini pa ea lau fono lau fitarenga le pule le pa ia le whale lua ia ma le ingoa salmu iang ia ai whape fo i la fio le maulunga le to noli al fang ia whape fo i la tangata mātutua lo tutu wha ia le whaleaanga li whape fo i dino salmu iang pa ia nā o si utu malo ia whapa iatu le tu tapo inga whapte tere la wa o tatu utu malo ia ole ainga la vaitasi ainga taulang e le tiri ainga si tatu utu malo na altasi lava ia o te manatu ai e whapte tere la tu tapo inga mai se fo al pa ia la whenga alua stofia le tua la tolo la tu uno no whano no manu wase manduia si tatu tu valo e ai te ngan fo i le tunu ato ka malo whaftai e pe fo on whapa iatu le sao mawaluma falitua matausi a mesco le malo si si tatou tu malo fa malo tapuai ia ale fa alina fo ia ma malo si tatou tu malo lo salalau tu e fia le nei la langi lo lato fa pe ona su e per fa malama lato tapu topo e mai o tātou whaiwa e manu e tere le lato ngā luenga ara rofa mai isi o tātou tu malo i lato uma o iei whafo rofa sa iri manuia wasa manuia si o tātou tunu i a misko isi o tātou tu malo
Ono manatu le ala fionga fo trai. Na tama na timba inga pula wa wal pa iyo a te le I no fo ilal o te tangona la wale ta uole te le ofina ngalo pa dia ole sui mo umbol tato mo ta wata watina asia tato tunu fafta ya tu la vai sui umo sa so no fafta ya tu la fo ila fionga le fonga talai o fo il tai inga se tato mo put sui fonga talai tai no fono se tato ro me uma ilo fatas mai o tato te siri lang ia ai me sai le fafta ia tu le fionga le Palemene te fo iana saunanga fala au awal tau afenga se tato malo ia mes foi sui Parliamentary capineta ia va pe foi sui fond sui minsta ia na foi tu le fionga le tai le tuangai ia mes foi sui tai e mo sui mala voltato mo nei Lavo fiom. Fai me tau ngalong, alo se u fa bunga sa sa ma fa la vero sto ino tau ngalong alo I e wile. Se la ngona le nga fa stai. Oli tu langa le pe ona sauno e tato ta so tanga tato manu pa ye Israel le o ye le fufanga la fa tu la isi official tato atunu bol tato fa ngamalo I pa ia tua lango ina lo nei sui aftai mole le foi fanga hato fa le e to fa e tato malo le fio Palemene mal capineta ia le o maua o sala sa un di fatino na fanga ia Tato fa mo le lo fa le tua ina I fa te ina me o ale pomoni la pe mai la vale finalo o le tua na fa manuia ia ila tu o e fa manuia ia Israel o al pa io le tu e tau lan tato au le vai no tato ya no I fufanga fa tatia wa fa tuina mai el tato fenga malo al mes el tawati na e ala le polotetti le 2 milioni e el pomoni la ese tawol nei fa moi o se mato tu malo o solonga le leila mal mato tu malo le si tu malo lo ilunga le lisipito ilunga o tu malo tau fa tinoina mumul mulitai I
ta iala o pina atu ele tātou matanga aluenga tinam tama ta e pe on fenga ye mo ta wa tina e se tātou atu o la lava fautua i sio matu tu malo tātou ngalu bue fatasi bo se manuia sio tātou tu malo ia tātou tau fai pe lava e awande fai o tātou ai tau muli ma wha tino uma tātou fuafuanga ma ia di poti uma ma su ina tusi ma ave ina ia pape na on so longa le lei ma ia manui ai si o tātou tu malo tangata uma o tari tonu la a tātou ngā lulu e whaatasi le tino ia ina ia manuia si o tātou o la manuia le tātou atu nei te hui tala nisi whapea hama a o loo lava tangata te tonu lava o le lumana i leo nai tātou tangata umalawa tu malo umalawa pe a fai tātou te ngā ruru e whaatasi whaatino ma muli muli i whainga whaawai po o mata umalo tam whai atu i le whono wha le tanga luenga ina i tātou ngā ruru whaatasi whaatino mo le manui o le tātou atunu umalawa ia o lau o talanga le si o te le tae e nisi u tu malo o ye ni whaafita uli ma se asi o matu tu malo i o lo whaapena on so longa le ia o tinonga le rumba i o le tātou maota mea mise la o fionga fongta lai o le si o matu tu malo il mato fono whaawai o lo muli muli taila wai fufonga e on wha tonu ina atu ai ele siongare i minsta ia manu tanga aduenga lau fionga al fonga talai ona pau ia nai manatua ma fo ina ngol modiatu i lumol pa ia o tātou lau fionga malo o tātou o te whono nei ia ia nisi manatu sa tau ma fo ia ai ona o pia ona o tau inatu i lau fionga o tere ngalo mesto i leo whasi matua. E o le valus fuono nei o tau sanga o le tolu masinga. A whai ai moli atu louso i fua ma le tatu pai inga nei. Whai ngā pālo tolu mana i lesi. Ia o atu i le hiwas. Fulu nei o tau sanga. Ia nānu whau. Lo atu ape ngai lau fionga. Ia au e te le fia mai pe au le fono inter ana foi si fatu tu na ta mo so ile foi se mo ta so no la mai ona ua no tu la fode o lo wasi ma lo si ele hotel sa lo tu ia ona pa ta ile mo so mato leo watu rawa le nga fa ta ile o fionga fo ta lai a wal ta ina
tātou whanausu. Wa al fono la wal me maulunga al tātou. Tia whaunei, malai tia whaunei, whaunga tangi. Ala tunu, ia, si ala whaftai, le fionga al tātou, fionga li Palemene. Ioi, ese le lango te le iei le fionga li Palemene. Al Palemene foi o ngasa foi matutu malu, ngasa foi matutu. Tele tu taulang tu mau lunga le fionga li Palemene. Ia, after tele la awali. Tele o e tūle di umaro tamu whai awase mani al tātou. Le whai au tātou ngota nei. I al talo lawa toi ina nei. I tātou maua le nganga ngā lue whaatasi. Maua tātou ngofu whalwhani. Ona manu ia leo si tātou atunu. Iro tātou ngā lue whaatasi. Ai a tātou e fuli tua. Ia o te tonu a le maua se manuia. Ia vēl tātou pai inga nei o le a whapena. Maua e se nofo le lei o se tātou atunu. Ile tau soro mua le ia i tātou. Ona tātou haru ue whaatasi. Ia, ana whaatai reso mātou. Leo mātou. Mo datu le nganga al whaftai. Teis fwoi la whai ngā luenga al tātou mālo, ia ma tātou umar pōk anu nua o ase. Manuia se tātou atunu, tātou o tū lava, tua i aile, tātou atunu, i tō āluanga whaatinu. I mo pero tu soi fuala lei mo alto aru rue male pa mahon e to ona mata tua i malo tani nei a fai fu e inicio le fifi ia au tão fai au a tato le ngā rue ma le wha maoni tau tua tato malo ma le tato otu o le ale tūlanga monia le tato atunu ia o le mātou tala valea lau fionga al fonga fitalai ia monia tele lau fionga ma le aso le tato tapu e me fui se tato atunu sa ma sifo ia o la tu isto in le lofa malanga le le tua so fu Ua longo I longo alo o longo whaavatu I fo in mota nei. Ua longo I tino matangi li lei I le tō whasina sino. Ma lorti mai il mota o le tatalo le nofoa ia manu whai fo mai langi lau tō wha. E sanga tului le tua lo malosi whawhawina lo fionga ni minsta lango mtanga luenga o ele mfua ngā whanua. Al sui mamalu whasale le anga wha. Whaftai mo lo sao tāua ia lo whangia le tua lo soifua. Se tasi o sui matua tu lo le ngana o le maota le nei. Whaftai tele mo au whamanuianga le maota sui mamalu o le Palemene. Ia ai au le au whai ngā luenga le malo. Whaftai mo lo sao le tala whatau o le tupe. Ia o lo mo pele avano mo seisi sui e fia sao noe manatu foi ele o te tele sui mamalu o le maota. Tu sao le tala whatau o le tupe le nei. Lua ono, lua olo fitu. Ia, pea tu sao whamau no foa, ia e whoringa mai tō le taitai whono o le komiti.
ia maritai o le tuangai pe a whapesa o wha maumaunga no wholo ia i teimini nei. Ia, o le avanole nei masalo le tai fono komite tupe maua matupi tongi ia e whai o ia i saunuanga o le mao tai le aso au whanga solo tatu tauruanga marenganga whaloaro. Lau whiunga le whangwhitolai. Ia, leo tūlai mai le whiunga te le tuangai saunui. Whapea o lo wawanole nei ia o te mole atu le whawhitai tāsanga atu mea nganga lava whaalalo e lau whiunga. Ua le tusa fo i le malosi o tino. Pe mwhai o sa whai ma whai atu lau tutalanga o lau tāsanga lea. Ia, tālo whai, ia. O le alea whaina lea lau whiunga le teitai o le tuangai manatu foi wa leo toi tusal malosi lau whiunga le teitai o le tuangai e le alea whaina ne sauno mai e le meo lo e whio mai ai. O le ngang whaolo. Ia, mo le atu le whamalo ma le whawhitai e lau whiunga i le whongwhitalai. Mo le tetaina o le tātou Fonotaga. Whawhitai tele i lau on sa. Ia, a mezol tu wawanoa sus fono. Malo le tautua malo. Whawhitai fo i le tālsanga na e sitia e le tātou mtaisili le langi. Moana whamanuianga mai le tātou mautani o taitai ia le atunu. Ina ia taitai mai lo tu suifua tātou wola whawawai tātou ngā ruenga e tonu le mautani nei o le Palemene. O le whanausu o Samoa. O te whamalofo i le whiunga i le li Parmia. Ia whapefo i lau kapineta. E ngā luenga whatino i le whaingofie. Ngā luenga o whawhenga i mautou. E le fo i vai tau. Telo whawhitau li o whawhenga i Malilolagi. Ea fia I lava Samoa. O te whamalofo I saunanga sunamalu. O le tātou mauta te whiunga I Minstarong Lango. E le nai tū ia whapefo I mamatu nei le fo I tū o le tātou mauta nei o le Palemene. Whamalo I le tapo inga Samoa I on la tulanga wharupea. Ngā te le tātou malo. E le tapo inga lea malu le malo sui tofia. E a whapefo I le whamsinsili ma le senga o whamsino. Ia te nane le mamalu I lo tātou watunu lo tāpo I mai. Ia e matua lava le tūi. Ia whionga pausunga I whawhengainga. O auna le tua o la tu whano no manu. Mo se manuia o Samoa. E whapefo I tāpo inga. O tātou usua malo I Amerika Samoa. O le whawhitai whapitoa I
ia te utau whaururunga mtanga luenga. Leo te matau o le fast furuluaini o te usanga. Tau mai whai unga al kapeneta e te usanga. E hawhi se lau vol wha na whatonu ina ai mtanga luenga o ngā luenga umal tātu malo. Whape fo i ma ana whalapu tonga. Ma kampani tu maoti e a wai tonu o Fonotaga nei al Palemene ina ia mawhai o na au maile la tu whautuanga i le Palemia ma minsta uma o le kapeleta i teimi mo miai a wā le tari e malaonga o mamalu whaipule o tai nei o le atunu. Au mai a la tō tāsanga ia a o tō whaurunga mtanga luanga. O lima tomtaui o le malo tapatu ia te utau tapena ia fofuanga mamao e tali mai ai e malaonga o tai le tunu o loi tonu o le mautu fono e lei sesi fono usu e ato i e le tunu o le fono usu le nei ma o te matau ina pēa e le tala au mai ia so umo le tātou Fonotaga o inisi e leo mwhai o na pa au mai ia e tāu tele le marama e le mafuanga la fuai o na fatunuina fautuina fatati ese o auto ngā luenga ai au e mai Fonotaga nei vave ona tō sosani mai e le kapeleta a wala tō a wamata upu e langa atu e whaipula le tātou mauta nei. O le tala le tupe. O le tala le tupe le nei ua whaingoa ina o le tala whatatau o tupe e whangaio iai le tātou malo. Ua iai uma ia fuafuanga whatever na ngā ruru iai Palemia ma minsta whape foi o tau o leo whai ngā ruenga al malo wharurunga mtanga ruenga. Lono winga e mwhai o na whape ua lava taoso le te pena ina o le tala autu o le tupe mai te tau an pasia. Aisea e wafoi o le tala le tupe al malo o lo fulisia iai le malta o le Palemene ma te tau lava o na pasia. O le whaapopo atua mātou nei i le tuangai o le tūto e titi na o na whaatupu manatu ma watu foi le whautuanga e nisi o mata upu e ono le taunu ai i le atotoa le whatinonga o le o ngā ruenga ua uma o na whatatau o le tulanga le nā e awala tuai i a launga le tuangai e leo le whapea o le te e nā o na whautu atu i o tō tawhtafa pe talia, pe le talia a leo o ta oto i tono le Palemene i a whautuanga a le vaenga le nei se isi le sila pe iai e whawhita au le whawhengai mala tātou atino e le fau lea tulanga le fau nsauno manino ma iai le minsta tupe mātango fia le nsaunoanga na ia ta wai upu nei
e iai whaingata e whawhengai mal tātou malo mal ninoa o lona winga e le fau il whawhongwhonga ale minsta o le tupe ia whapena foi o tau ia whape foi au whengaru ngal malo i whawhitauri e whawhengai mai tātou o le mele o a whaina o mai i atunu uma o lalangi. E mai rua mata upu sa ta ua i le launga. Mua o le taua o lo o whangasolo nei. Male lona lua o le whatinonga o ngā luenga e ono le ato toa le whatinonga ona e iei foi whawhitauri. E tangata whainga luenga e ono le ato toa. Ia o mtaupu e le fau, le ansauno ia le minsta o tupe, malama le lei. O ina fo ila le awala tuai mato fo i tua lalo whatati atu e le kapineta. Ia ai pule au tau, pe le talia, ai a ngoto le tatu sa. Ia e le whaitioina tato uma, ai sa. Wa upu e la fo mai e le tato matunu. Oi? O le atupu whawela mea a wheo tono whanawhai, o tau le tuangai. E tau fo in whaisto sao a vel whautuanga. A le talia, poli le talia le whautuanga. La whautu o le pule na o nai na. O le tulanga atoa lea e afuai o na avatu le matou upu o le tualalo. Petalia pele ai o nai na le utu a le whaimea. O le tulanga la salo po luaso taluai. Sauno ai se tasio sui. O le wafia tatou e tulanga o afianga o taua. Afia tatou. Ea, ai el sauno anga a se tasio sui. Le mesiri le o tatou vai atu ua saini ia le whengainga o le file mu. Ai o na fito talepe le whengainga. Wa koe ka pōmu fo e Israelu. Ia isi vaenga o malo ia lo whatupu whawe lave a vea mawhili o Israelu. Ma lo whawa upea, mo toe whawa wai le taua. E le ngata lai la a lale whawa upea le taua a Lucia ma Ukraine. Ai o mai whalitaimile nei o le fo e whapea e whetela inga e le wā o Amerika saina. Me ia e tuatu le tato o le tato malosi. La lale mea tato tonu whai. E lua mea te talo ma le lua a le tato toe mate tūlele o mea tupu mai whafo ma fe tu na iai le tofa ma mao ia tato ngalu nga whai. Tau tele la ufalongo atu i le saunanga ni sosui. A le mea e taua ia tato manatua o le upu whatu tawina le a e whaunga. Tala whatu tau o le tupe. La le mea na la ino whaunga le upu la. Tala whatu tau o le tupe. E tau mai e ina e iai vaenga e ono le taunu iai le whamoe moe. Whatu tau estimates. E langa o lea ua tala noa le tangata soifua
I me te tupu tau whai unga le tau sanga. O me umala e tau talanoe whai unga le tau sanga. O me whate tau. O me fuafua. Nā o le atua. Nā te sila fia le me tupu le aso tai au. Lona winga la. O me umaya tātou te talanoe ai. E ono le tau nu. Wa nā o ni fuafuanga. Al whatau nu ina. E lua vaenga ia e whamoe mo iai. O le sile mu o tunu I whafo, male lua, whatinonga tātou tangata whaingalwenga. Male e tele lau whalongo I Sanranga, anisi o Minister Kabineta. O ta ua le mele ingoa o le good governance. Lale winga le upu good governance. O le upu good governance, ia manino me uma, le asasau no ia ese taso minister. Transparency and accountability. Ia manino me uma, awane iai se mea whalatua. Lona lua, accountability, o a ni whale tonu e whai al tangata. O loo iai fuafuanga I lo vave ai. Le tangata o lo whamaoni. Taui, I se taui le lei. La le taui ai. Sei lona tulanga. Toi wha popo o le taimi, tau tua. A le me tupu le tangata e le o perform. E taun whamuta. A whaila le whaia le melea, le ale matau mai, a isi fo iulum tanga luenga. Oi, e la lea ka ale li le la ala vai kukumau, la fo koe point. Nai me ia mo me winga ia whaltangata, o winga whaltangata. Ma o te tonu o le service, au sa au ngalue tonu o le service. Mo tau sanga e tele. E iloa uma e whaururunga o public servants. E iloa uma e public servant me whale tonu a so se whaururunga o tangaluanga. E tana no ai, fe telefonia, o lalare me whai. E o foi I se me whale tonu. E iloa uma au whaingaluanga al malo. O nalea. Ona amata foi lea on te teva male la tou tautua. E te taun whasa. O I whasa oa. Whasa o il malo. Whasa o il malo. Mai leai se mea. Whale tonu. E mawhai ona la tia. E leai foi se mea le lei. E mawhai ona la tia. O wala la ia fo ai tangata whaingaluanga. E whawhitauri le mwhai o le tātou pulea me tupu isi malo. Ai mawhai o le tātou fofoa ia me tupu tonu o le whaingaluanga al malo. Fofo whapewhea. Whai le whai unga. Whai le whai unga te taun whai. I le tangata e whale tonu. Avese. A le tangata o lo le lei lana tautua whamaoni atamai. Whai sona taui le lei. Lale taui. E rua taui. A talusanga toi whawau. Lua o le si I o lon tutongi. Mena expect e le whainga luenga al malo o mea masani ai ale whaia loa o le tupu lo le o le whangau le marie e le ngā paila I fe telefon iai a waku lo le o le whangau le marie o lesi e lesi tala I atu e le whainga luenga al toa o le tula I mai lo le o whawhitau o le asona o whamawai ai e la oa whailei unga le afsuia I malo. A tono le no fo mai nisio o pule.
o wala wina i la tau. E lau toi fono ma la tau. Ona le vave al fai unga le stemi na mai ya te. Tar fa wel wese. Le stemi. Tu mal tavale. Ke le yalu ma vis tavale. Falto nunga foi na ele kapeletato. No tal sangaina ni tula se tapenai. E sau le tal fai le so wa kapena es. El melna na matu fai. Ora o val au ina ele o fono a o ma faululunga o mtanga luenga. Ma o fafitai iai, ma o fa marulu iai. O le fatonunga wa mai tal fa wa walu ese. Ele ai se teimi fa pena fo i ma o minsta. Le se teimi avanoa tatou te feilo iai ma mamoli atu la fafitai. Ele tere ngā luenga le lei sa au tu whaia. Ai paua nei o la o whatuanga. O le tautua na tau whaia ia i mātou. Tautua le lei, ia whaawau le whainga mālo le whaast. Ai sea, le anga a whale tonu le tautua tau te whaia. E a whaina uma i ata tau uma, mā tātou whanau. Pea whale tonu, ia le tau ngā luenga, ia o tau whamaoni. Lea e sa whai mai nisi. Sa iai te tonu al Fonotaga le nāma la tau whamaonia, ia upu sa au whaia. O lau whionga le whongwhitalai. O le la whuanga na o launga wa umon whai. El nei foi tu. O le whautua o na o mātou mātau. Ia o maualunga tele ia le forecast. O tupi maua ai maise o le mātou te mātau. O lo a ngai o mai lalo ia fuafuanga malo umol Pasifika. O na whale tonu ia o atule mai. A lea ngai lunga tātou tupi maua. Ia tātou tupi maua foi wa over piliona. He leo tai o na talwhengai tupi aruia tātou paketi. He leo talwhengai ma tātou tupi maua. E leo mwhai o na maua. Ai o le mātou tu talo. Ia ausia, ia forecast ia wa mai. Pe o le melna lea mafuai o na launga atu le tu nei. Iai le mātou masosolonga. E leo no ausia le whamoe moe. O lona winga e le tualalo. Tātou mate tu. Ia mawhai tete pea ua a whale tonu. E a whaina uma, tātou uma. E le tulanga lea. E iai le tu sa au mai. E whapea. E le whaina. O le a take care. E le whainga fau lea ua iai. O le teams. O le teams. Sa pasia e lau kapeleta. E pasia ma le muswa. O isi fo i minsta. Aina pasia. O le ale mea le teams e whai. Mor whawhongwhonga mai le atunu. Pāua le mea le teams e whai. O le whatonuina le o mtanga luanga. Ina ia iaini a lato masini. E whailo le whatau o omi loa. Tusi lo le masini. Ia la whai le whatau. Ai puna i tei ile officer o tute. Ona i loa i lea le whatau. A lea whai o loa, ma lea whai o loa. Ma i loa ai ele tatou custom. Official duty. Tupe te tau le maua. A le tele ia tong fiti e whai e lato. No walo te whatau. I lesi whale o loa. Ai umala whatau.
Ai leno o mia tonu o le maseni. Ai au maile tu sili city. O le sili maile e a tea. Fa mole pete mana o sili city. O ulolo ina. O le la fai le tong fiti. O la winga o le fai tong fiti fa pea. E isi fa le o la. No fai le o mi te tonu la u fatau. Il masini. Ma o maile o sui. Mai te tonu o tupe e sau fafo. Wala lo ta wale mea, e afe mafe a wala, e whao ngā e la tau la u whai business. E mwhai ai, o la le atoa le tupele tau on wha mau e le customs. O la na whai lale nā, e ono a fiai, ia le tupe mau mai teams. O le whautuanga, wha malo sia ia la tau o e asiasi. Ena ia i lo tonu, ai mai sea ia le telo compania mai fafo. E ata mai tele, i le mele o le whai o tong fiti, e ono le mawai, e le tūlanga ato toa o tupe e tau o na maua. La vionga le fonftalai. Ole ele i whengai tātou manifau lave tūpha fose. Le whainga malo tātou le fast. Le tauatu le mele le ano o mau whalewe lave na tutupu matou. Nai si le fia. Ele umi o na sasa la tunu. Ele ofa. Na matua whai nai la tunu atoa. Sfultasi masina. Ai to e oso mai. Ia le whalo na lua. Ia le mena na matua whaleanga atoa. Ia tātou il tatu va matua mfatoanga kele meng faleanga elenga telena ko oso mai lesi o le lin kolu fa ai fai u ele tsunami to limas full tangata o lo tu malo no fioti ai ele tsunami ele matua tu e va ai i a fioanga i tua. Mkaukia le mea le matu ai ai. Ia, al tasi le nā ngā luanga tele sa whai il tato malo. O le whai a wala ia e o iuta ia tato nu. A mata no foia no whanga mau lunga. Ma mau ese mai maranga te fale. Tasi na awalan whaiei na ai na mata maiale por klamelea o walanga lue il tausanga e a whisa la waluiva. A mata ele a fionga leo whale asi. Al watu ai tai tau yuta. So te ia ele oni awala whale tonu. Me tua whata. La mtanga le la. O le whata o walanga lue. Ono lave fafose i e whaingofi ai. Ona o tātou tangata iuta. Mana nofo ai runga whatoanga. O tasi le nā o ngā tele. O tātou polkalame. Le ana whaina o mai ai tāwa lefs. Sui ato ai. Mai tua wala. Te mina o whangwhtalai. Ia le whionga i te tai o malo. Sa mai fafo. Ma no nofo fatasi. Ma whawhengai mai lato. Lau kilo aku i. E o mai i le sa vali te te. Au kilo aku ka. E loa kua e le kea mai male waki. Ia le sa vali te te o tangata. E auane i te tala ina le tulafono. Aina whaia.
Ona o tali tonunga o le malo le teimi lea. E le ona sui a wala. Sui le tu le wala fio ai. Ina ia mawhai ai ona au mai ta walaf. Mai Australia ma New Zealand. E se le me tu ai ia whauri. Lea la ua mawhai ona mawai a wala tangata toi whatama a wala. Whaingofia ai ono Utah. Sa malolo foi le tūle la, ma le fionga e Parliamentary. Ma tilo e le ano te te o tangata. A o whonga whitalai. E le musumusunga le musumusu mai a te o le kuikualkama le pui ta ua. Lai ai a muli ia e whio ai. Tonu i. Ma la o malosi ta mai mea. E ono ta whana mai e ta ua. Malofo male le fionga il Palemene fa foi o ma mata e luitau e fa fengai ma so se tai o malo na vela o fa solo o che le o che manatu e la u afsinia e telefefe na vela o tali telefefe me fa per o fa fia ona longo mai o leo o Lautele a faia o te se el pau fa e tu sai mal finangalo le tua e le teimi na fausia ia o le pau fa e te otiai o le pau fa i lava o te otiai o le mele o te le poli ni me fai me tangata ia te o fa fitau i foi la e le tomateo le fa fenga i mal Palemene a wa tato uma e le mata ta io mene o malo e iai pea fa fitaudi e fa fengai e matato mato iai e nei me uma sa fai io il valele fa fitaia to ina o to famai e tia sa fionga ia vai fionga ia to filau e le fionga ia poltelao le fionga e a lo foi poltelao le sale leo la tuma sa mato fai tonu fata oto uma meia mo le manuia Lautele o Samoa e o mai e le afen se lavo luiva e to oso le tsunami a walongo maia taluai ona ua tulai mai le tamaainga o le malo o stulanga maulunga o le ave ese ia Samoa mai le lisi o atunu e matitiva least developed countries taluai ua maulunga tele tu be maua ale atunu weiai o le valuiva na longo mai ia o le a el tato ofisa o hai komisi po o le ampasa i New York a tu pulon fa le tsunami ona te mo fai le o malo ona e iei fa mandianga i maua mai e Samoa pe atu mau pe tato i le lisi o tangat o tunu matitiva ona toi aveile el tato ampasa al taupu o amtoa setback ia le malo Samoa e ova ele fase lau miliona tala po le 5 miliona tala le siria tu foi le afaina o le faleangaina o aseta o awala fale fa befo e ma le vamatua e le tsunami na tali ai ele malo o fatasi il tal sanga mato tu wai tato i luma mai le aso mo ia anuali luafe sufa a le vai tai mitonu lea
na whai e fo ia tātou whai unga ia o le swinga lea o Tawaleaf. E na ia fsoswani te mau ainga o Samoa. Sui ai ma le swinga o le aso. E na ia fsoswani fi malanga ina o tātou tangata mō whavelave tupu New Zealand o le ese aso. Le lau mafuai on tātou se maia le leina le vavae ai atun o la lang ia le aso. Tu i taftafa i talatu o ale pata, i le vao ale pata, ma Amerika Samoa le alana le fatoa ese mai ai i aso o tutuila ma tato waso. Ona o tato suia atoa le leina i fatulanga ai i ai tula ma aso i le lololangi. Ale lololangi. Ai mawhai ona suia tato le la mele o tupu. Wa le toe whaai u le lololangi ma ngoto le lai Samoa. Pe ona tumutumu mai ai turisi i le whaai unga o le mileni umatalu ai. Ma nofo i mtawhanga i oi. Le nutu pito o Savai. Ina ia pue le toe la ngoto o Samoa. Wakako fiu le mele o le tunu e mulinga uma ia me uma. Muri ia le tulau le aso mulinga ia ia news o la langi. Se mai a tātou le leina tu le vā o tātou ma Amerika Samoa. Le mele wa iai. Wa mua Samoa e oso i le la. Ona fatoa ta milo toile New Zealand. Ai ngoto e Amerika Samoa. Le mele wa iai. Wa Samoa i se sa e tātou. Ai Samoa i se sifo i a tutuila. E Samoa e a tātou i le la. I le tae ao ai ngoto e le fiafi i tutuila. O tutuila la le pito mai le lenga. O le tunu lea e mulinga i mea uma. A le ua mua tātou mea uma. O suinga tele na sa tātou whaia. O le vai tau foi lea. Na sui ai male tūlanga al wha mama venga. E le ngata e le langa ina o tātou i tonga. Toi whale lei. Al wha mama venga mo tātou tangata. Me ia sa whai i na teimi. I mo meo o mesa ngalulu iai to ina o le tātou malo wa to wha mai tia. Lau whionga le whongaftalai. O le tāua ia tia. O whasisilanga ia sa mai minister al kapenata. I le tūlanga o le whaalelea o ngā luenga. O le tūlea o le whasalalau pēa i ngā luenga. Whasalalau Lautele. Ina i awa noa ai tangata uma tenta. O na Filifini ai le el kapeneta. I el company pito sili atu o na lelei. Awa a whale tonu ala tu ngā luenga. E le mwhaion toi mau e lato se ngā luenga. E pēa toi whasalalau. Le mela le sa sauno nisi. A pēa toi tilo i nai tātou tangata. Nai tātou tangata lo iai a latou masini. E a ngā e lau talanoa. Ngā luenga lea e whai mai tua si umu, whai si lewa. E a le tūlanga na se tua lalo. Whai pēnā fōi tangata whai ngā luenga. O le tātou malo. Au le tua al whai mele nei. O anga na e tula i mai saunranga le sa sauno mai. E wha malo al saunranga al minister. Le sa sauno mai ai. E le tāua al mele al transparency and accountability. Mai o te matua lango. E saunranga al minister. A whai le mele la. O le toe whafo i le la. O le lango. Leo tātou whalongo. Wa tele tangata
o whamawai, mai la tō ngaluanga. Ai a so e mafuanga, e so ea, e mawane pulanga ia, ia i whangaule malie. Mai, e leo se mea matanga o fie, e le matau mai whafo, ia mele tātou atunu, le tu ua e tātou tangata o ina, o whanau na alu e tupel malo, e le whaaskola sepi, foi mai o mawalunga le latu wa o ina, mawalunga le whaamaoni, e lua mea e tāua. O le o ina, ma le whaamaoni. E iei foi tangata o ina, ai mkua kumu le whaamaoni, tāua tere le tūlea. Tangata o ina, ma le tangata e whaamaoni. Mena tāua tere, ma o te whaamalo i le sui sa loa, e una iai le tūlanga lea. E la au whalongo i saunanga. E se le matautia, o le niso saunanga. A mesa le saunanga lea le tātou sui whaipule, mai o i palauni, prea palauni numero tolu ea. I sui o ngā te vai. Sa au whalongo le rei, le saunanga. Tasi lea saunanga, tāua tele tono le motal nei. Sa ia tala noa ai, i le tūlanga o lana i tūmalo, te malama iai. I le mele o le whaonga ina, o mo meo vaila au ona, o le leanga i o le melea. Am whai o na taofi o tau, e le malo le melea, tau tele. Ia awai nei, ia taofi ai, ia le vaila au ona, ma ngoto le ele. Ma ngai atua in samitasi le mea. Wa whai nai ia vai o lo tātou whainuai. A whai nai fo i le sisio manga amu ua pepe. E le ngate le mawhalawhala ua iai. Ai whapea fo i mawaila au ia. Ma nei o la whalonglongo. O na halua lolea. Lena tala noa i le telefo i o tau mawholo mau mai ai. A tula i loa le Palemene. Tau e o saunanga le al Palemene. Sauno sao ia il sui. E tau ona whaonga le vaile nā. O le tonu. E tō tele i la tau sala whai mwhai on whainu mai ai. O lo tau sa ili le vai tau mawha. Manino. Ma le saunga le mo. Alna anu wha mau i le sami. O le tali a le sui, ia tatou whenai. O le tasi lea whautuanga tau tele ua mai le tatou Palemene. O te matua whatau ina tele. Pei foi la o na whai e vailoa. Lea e a fo e tu ai e lesi a tātou atina tele, mole le tise malvai, le la inu ai to tele, whasale le anga. Ai a wha popotu iai malvai le siriatu on tele, o le matua soson tele lea, mo tātou, te tele o tātou tangata i salawhai. O le mea mo le silfia el tātou mautale nei, a o iai ia le sui fo i o le vaenga le lei. Sa ma whaiai o na tala noa, ma whaua i lo le awala. O le awala piko sinil ngain ka waka. I whai ngā awala i nā. To e umi. O na le anganga le tātou whai ngā malo nā taimi. E umaloa. O na whailole le tēn whawhengai tono a male mea o le ngata i le awala. Sa te le ala ia
fai tionga le fai le minsta e le nata e mi wa umana fau le awala a te iwa to e te ena e le fianga ona o whatau e la tau e manatu nisi o le a whaina e le vai la le mea le a whaina i fu le vai o le la o te matua whautuaina ia le langolango le mta upulea mai tau tele mta upulea na sauno ia e le fianga le Parliamentary e whaongai le vai lea na sauno ia Palauri le sui mai e Palauri le fianga le fonftalai o le ta au ta ua ia le tulanga lea na toe talia il malo o fatasi ia le toe tu itua o le sitia le tamao a ingo Samoa na fatoa fatino ile aso mo mua ya anwali luafe sfulfa na fayai le lotu fapitoa nei il malta le nei na fayai na fai lotu ai le fionga ele ake pikpo momoli ai le whawhitai le tua ona le mawalunga o le tūlanga uo iai Samoa ma whatūlanga ai wa le toe avea o sa tunuu matila awa avea o sa tunuu ua mawalunga lona te mawainga pe al whaupunga lai ai le high income level country whaupunga na le sa au mai il teimi le nā o le mafuanga lo talana atu lau fianga o le tātou leo lo o whauau tālu sanga o le tātou atunu amata mea ai le fono o e kale sia so fatasi ta o tele le whauau tālu sanga ia il tātou mtaisiri ia soso ni mai o le tātou atunu ma whaamarumaru pēo na aolofa ina i aua ne i o mai san mala ia Samoa. Lau whiunga le whongwhtalai. Au te whamaruru atu pēr whai o te toe taua nisi o vaenga. Al vaenga lea o au mai taua tele le tūlea le au mai o nisi o tātou mauta le malo mai tu sivi e tu i tonu o le tātou o te vailu peina le saunoanga matango fia lau fionga le teitai o le tuangai salo foi o le maua pai o le mauta e mai se whafonga tāpua i mai o le tātou atunu ia o lo tu atu lava le avanoa o lau fionga le teitai o le tuangai o lo ngai le malo pe i whionu tau whafonga mai ma mātau le tae au se tasi foi tau le tai o le mauta i o le anganga lava na o le whongwhitalai ia il manatu o tātou o le tātou taimi manava ia ai sila alofa mai foi lo fionga le taitai o le tuanga i ona o le tātou taimi ngā luenga i ngā lue le nei aso ia mare tau mwhailava e wha pupu o le tātou Fonotaga ia u wha au ngase fo le nei lua vai aso ia il manatu ia le a wha uma le lau saunoanga mātango o fia i lesi 5 minuti pe a tātou toi taliu ma le tātou malolonga o le tae au o te whasisilatu ua whatatia ese tau manga le fono au whai tu la fono mo lana malolonga masani o le tae au. Hello.